Çok havalıdır onu. Zerrin. Emir. Zerrin after. Aferin. O skorer. Zerrin yapıyorsun. Yanına Metin. Emre'nin fövbeti koydu Johan. Zerrin. Ferhan. O skorer. Fyrir ekki inn. Já, þeir fyrir að spila þetta. Og Sverrir. Og sjáum við sér hvað þetta er. Já. Hann var full sterkur þarna. Já, hann bankaði hann aðeins. Já, og þetta aftur. Ná, vel gert hjá Sverri. Blatar hann og svo fær hann einn og höggum og brottinn. Það var hann handlitið. Sekundur í manninn, þeir eru að hlýta sér. Sverrir í gegn og skorar. Glæsilega gert hjá Sverri. Sá þarna smá smugu. Sverri Björnsson með sitt fyrsta mark. Kemur sig svo settur inn á. 9-4, tæpa 17 undirbúnar. Og Halldór, Sverrir sækir hér í gegn. Já. Sverri Björnsson. Mjög vel gert hjá honum. Eitraður frákurinn. Hann er stór hættulegur þarna. Úti. Þessi þarna mark. Káman ætla eftir að ná að minka þetta. Þetta er búið að vera þetta 4-5 mark. Já, þeir náðu að koma þessu niður í 3 mark á þannig. Sverri Björnsson. Já, glæsilega gert, hann hittaði yngarafn upp úr stónum. Já, í þriðja sinn, hann er búin að fara þarna þrisvar í gegn. Mjög vel gert hjá honum. Já. Og yngirafn er nú talinn einn af sterkari varnamönnum Valsmanna. Sjáum hvernig hann platar hann. Það er bara skildan eftir og setti sig inn í gegnum vörnina og skoraði. Staðan 14-11. Já, búin að minka þetta í 3 mörg. Takist Káamönnum að vinna boltan, þá getaði minkað þetta niður í 2. Halldór hann á miðinni og Sverrir Sævar í hodninu. Og Sverrir upp. Já. Þetta er einfalt. Sverrir koni í gegn. Já. Sverrir Björnsson. Stoppa hann ekki 1-1. Sverrir. Já. Smá hetti þetta hjá Sverri. Notaði þarna Jónas sem smá batta. Ó, Sverrir. Það er leitt mark. Sjáum hvað þetta er auðvægt fyrir Sverrir Björnsson. Já, boltinn út í hotnið á Sverrir. Það er leitt að spila það. Þetta er auðvægt. Fínt leikur hjá Sverrir í kvöld. Hann er komið 5 mörg. Já. Góð sending á Sævari hann. Það er jafnan hann að lassu. Sjáum Sverrir. Sverrir heldur áfram að við höldum bóttanum. Sverrir í gegn og Sverrir skorar. Sverrir Björnsson skorar sitt 7. mark. Þvílíkur leikur í honum í kvöld. Svakar. Hann leiðist ekkert. Framarlega. Jæja. En Sverrir? Sverrir svarar. Sigfússon kemur inn á Káamenn orðir einu fleiri. Sverrir á Sverrir Björnsson. Eikum munin aftur í 2 mörg fyrir Káamenn. Guðjón Valur Sigurðsson. Já, hann er búinn að vera að spila vel í síðasta leik. Já. Sverrir Björnsson. Sverrir Björnsson, hann er nú eitthvað meittur. Já, hann fékk hérna högg á læri síndi sér. Þegar hann fór í gegn. Hann stendur þetta af sér. Já. Stór og sterkur.